Kangchup Makhom election, Kangpokpi District, Manipur. Amnan chu. ꯈꯪꯗꯦꯗ꯫ ꯑꯅꯛꯄꯁꯤ ꯇꯥꯍꯜꯂꯣ꯫ Chule hausate in ahin, hausate in vang hi abona A to Z na kisuchai ahin, amaho hi in thum a chengkhom ahiuvin, in thum chu abonin asuse uvin, thil le lo vang tampi akisuse in, ladoh theilou, washing machine, ahilou ahile thil dang tampi, solar plate, thil mantam tahtah, sofa set ahin, chair ahin, table jat chom chom tampi hi ase in, TV chan gei nung tampi ana se in ahi. Khosung chu meikhu akitung jengin tear gas tunia chu kapdoh ding mong mong a chu, kahetdoh dol ding a chun chang 1000 beh vang lhingin le kilomin. Tam lheh jengin ahi, police jong tam mong mong e. Hitichun, in ho tampi, lampi pama in ho jouse chu tichun akisuse in, kavet dingin, washing machine ho se gam ahitan, mantam tah tampi pi jong ase in, lalom lheh jenge. Lai hung kaltouna lampi tou ahin. Hoi, laiya lampi a in jong hi ana suse kit uvin. JCB nga ham ahiuvin. Tunia police personnel hung mong mong a chu 1000 beh nai lam inte, ti hi ahin. Chule gate kot jong hitia hi ana suse u ahi e.